Ina mahau hai biramu. Adum ya. Oh, chiên khay. Ngồi lại. Cái đi nó lại hao cái mấy thằng đi. Tin tung tung vậy. I get light of him, what he sang a city same game. I get light of what he said, wait, voice. Do a shell out to go. I say so. Hello, welcome back again. Asidi minapak thongna daba chana daba insang magi recipe putana laksare. Hangoi se mi ayambana chaba hangoi naye adubu operation tawraga leba singi damakti hangoi chaba se yamna kanai sarute aga leba mi sing amadi I wat sing nasu adum chanaye yamna thina kana bani laigena chirasu fanglorei daba yamna tang bayan sangni Fare hangoi se semba horasi mimi gi khusemni mimi gi khuthongni manade aigi oinadi makok sigak thatlaga unsa se lautho aga sembani kaktat kiba mangak tagi pairaga sumaina yamna laina singthokpa yabani aduga magi manungsa manungi partsing loina hundokre sumaina masase sitna laga yam fajabani masal sadongak-tani sabada kaisu hangoi nangai leitabani mayam sadum try tawbiyo Aigi kangkot singduna puramba thauri su tatkre ngaklau oiramba aigi saisu nonga lakpada mayaida teglamle thau yaudra aigi mai khu kangkot singduna puramba thauri su tatkre ngaklau oiramba malapa aigi saisu nonga lakpada mayaida teklamle thabak suna suna kona rakre lakpaga chatpana hele nonga nongagi asum putharakle Hangoi se semba loijare marai mapang semba horase tilau ani laubire maku khok thalaga soibirani chanam khraga sujare sing khraga sujare adum are ba hapya ba thakpa ba thakpada ke sukai de misai sem ki ba hangoi se fajana samtho ase Chara hela shu ngaiba tabani How hezare How sare How songdanaba hana thum kitanga hapasi manam nungsinaba tespata mana khraga tilau chanam thadare kasindanaba kitang otpisi hapayaba adom gi apamba marumayang machal khra hapasi pasai sing asubadusu haphorasi napsin kini tilau chanam marumapang mundre fawbadum otpiu hangoi la
Hangoi thadare. Toinasu otpiganu loina toikini. Marakta napsindanaba low flame da thamaga tapna otpiyu. Marok asuba adomgi chanaba changda hapiyu. Aigidi spoon ama hapjare. Yaingang machu asuba khraga. Hojik sinthungnaba othorasi. Hojikti insang sumle test orasi. Laira bai wari loijare. Mayambo laira bai wari tabi ge damang punem jari. Angang nasu yamna pamna sare. Mahausu hainingai leitre. Oksa thongba sansa thongba nagasu hende. Myam cha dum try tawbiu kaisu hangoi nangai leite. Inau mahau haibiramu. Adum ya. Miam. Ya. Miam jo adum try tawbiro. Hangoi se pharaga ko adum ising yaudabida kanghau adum tawrga miam su chabiyo. Miam ya.